Hai, ketemu lagi dengan saya Setiawan di PJS Otomotif. Hari ini kita akan melakukan tes ya, atau cara penggunaan sasis suspension abnormal noise detector. Nah, alat ini berguna untuk mendeteksi bunyi-bunyi yang terjadi ada di kaki-kaki kendaraan atau di kolong kendaraan. Nanti kita akan tahu cara pengoperasiannya. Oke, kita langsung saja ke cara penggunaannya. Oke, pertama kita akan jelaskan cara instalasinya. Harus menggunakan soket seperti ini. Alat ini memerlukan listrik 3 pas 380 dengan watt 6500 watt ya. Ini kita sudah konekkan dengan 3 pasnya. Nanti kita colok yang satu lagi. Selanjutnya adalah naikkan MCB. Selanjutnya kita konekkan antara main unit ya. Di sini ada 2 main unit, ada kanan dan kiri untuk menggerakkannya. Ini kita konekkan. Oke, kita colok seperti ini soketnya. Lalu kita naikkan, kalau memang 3 pasnya kita sudah masukkan, kita naikkan MCB-nya. Dua-duanya kita naikkan MCB. Oke, selanjutnya kita langsung cara penggunaan di kontrol panel. Oke, selanjutnya adalah kita lepas emergency stop switch. Kita putar ke kanan sesuai dengan tanda panah. Lalu kita akan tekan di tombol start. Akan menyala indikator. Nah, di sini kita tunggu sampai dia benar-benar stabil. Baru kita mau putar. Sebelum putar potensio, kita ini akan ada pilihan maju dan mundur. Rev ini mundur, ini maju, forwardnya. Kita misalnya kita mau ke forward atau maju, kita tekan forward. Oke, sampai dia agak bunyi. Baru kita putar ke potensionya sampai nilai tertentu yang diinginkan. Maksimum standarisasi adalah di 25 sampai 30 putaran. Nah, ini oke, sampai di 25. Nah, sini sudah mulai ada bunyi, berarti suspensi tersebut sudah mulai ada kerusakan. Oke, selanjutnya yang dari sebelah kanan kita ke sebelah kiri, kontur pantralnya. Kita putar switch emergensinya seperti yang tadi. Kita tekan start. Baru kita bedakan ya, dari tadi yang maju, ini sebelah mundur revnya. Kita rev, putar potensio. Nah, oke, kita sudah mulai melakukan pengetesan. Nah, seperti ini. Nah, ini kalau kedua alat ini dijalankan, kita bisa setting di kecepatan tertentu untuk pengetesannya. Nah, seperti ini ya. Nah, ini sudah mulai melakukan pengetesan, di mana kita akan cari kerusakan dari sistem suspensi, dari kaki-kaki, terot, ball joint, link stabilizer. Nah, kita akan ketahuan di mana terdapat suara-suara yang aneh di dalam kendaraan. Ini kita sedang tes ya, di mana ada bunyi. Nah, nanti kita coba analisa yang mana kita punya. Oh, ini bukan. Nah, ini kita pegang, bunyi mulai reda, berarti ada di terot. Nah, terot. Nah, ini kita pastikan terotnya sudah kena. Nah, kita lepas pegangannya, bunyi akan bunyi lagi. Nah, ini bunyi. Oke? Ini adalah tambahan ya, aksesoris untuk pengetesan dari suspension. Kita bisa pasangkan di sini. Kita lepas roda, terus kita baut. Nah, seperti ini. Kita pasang silakan.
Ini adalah tambahan atau aksesoris ya untuk pengetesan tidak dengan roda ya. Ini adaptornya, kita satu set dengan ini, kita pasukkan seperti ini. Nah, kita pasang di kanan kiri dari pengganti rodanya. Nah, ini sesuai dengan cara pengetesannya hampir sama. Kalau kita sudah analisa sumber bunyinya, kita akan lakukan. Kita selesai, kita matikan. Kita putar potensionya sampai selesai, habis. Oke, sampai 0, tekan stop. Baru tekan stop yang tombol yang besar. Baru emergensinya kita tekan. Nah, begitu pula yang di sebelahnya. Kita akan pindah ke sebelahnya. Kita putar sampai habis. Potensio, tombol potensio, kita stop. Di tombol stop. Lalu kita tombol yang besar stopnya, kita stop. Baru emergensinya kita tekan. Oke, demikian cara pengoperasian alat sasis suspension abnormal noise detector. Semoga bermanfaat. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel PJS Otomotif. Sampai ketemu lagi.